Sa bitiala ni Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, nalinian nu Allahu Ta'ala, inikalimu nu Allahu Ta'ala i niya a Sheikh si Ibn Uthaymin. Sa ini-define nin sa mapia u ngin i pedtalun a taqiya, u ngin i pedtalun a ghaniya wal khafiya. Sia kani Ibn Uthaymin, na ya nin kina-declare, kina-define sa pidtalu a taqiya, na tig nin alladhi yattaqi. Alladhi yattaqi Allah azza wa jalla fayaqumu bi awamirihi wajtinabu nawahi. Wajtinabu nawahiya. Ya nin kina-define lun, ya tig nin pedtalun a magilek sa Allahu Ta'ala, na fayaqumu, inggulan nin su nganin-nganin a kasuguan nu Allahu Ta'ala. Awamirahu, inggulan nin su langun nu kasuguan nu Allahu Ta'ala sa pedtadtaben i gagaga nin. Dikena endu bu i magaga nin. Ha? Kapenggulan sa kasuguan nu Allahu Ta'ala pagibeden i gagaga. Di kaya pagidsa i ginawa nengka sa endaw i magaga nengka tu bu i enggulan nengka. Ka ibed ka i magaga nengka. Wa yajtanibu, ha? Wa yajtanibu nawahi, endu kapananggila kanu langun-langun nu inisapal. Namba i kina-define ni Ibn Uthaymin sa pidtalu a taqwa. Ha? Ya tig nin pedtalun a magilek sa Allahu Ta'ala, na su kanginggulan nin su kasuguan nu Allahu Ta'ala, na pananggilan nin menem su inisapal nu Allahu Ta'ala. Na namba i maana na kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa su langun-langun tig nin nu inisugu ku na kuan nu. Ha? Kuan nu. Su langun menem nu inipedsapal ku na pananggilai nu. Ikadua, sia sa kani kadtalu ni Ibn Uthaymin, sia kanu ghina, pidtalu a kawasa, na ya tig nin pidtalu a kawasa sia sa niya ba kitab kina-define nin lun, na alladhi istaghna binafsihi anin nasi. Ya tig nin pedtalun a kawasa sia ba, na kawasa tig nin su ginawa nin sia kanu manga taw. Ya maana, sekanin i kawasa sia kanu manga taw. Lu sa manggiginawa nin. Lu sa ginawa nin na sekanin i kawasa kanu langun nu manga taw. Sa ya antu pedtalun a kawasa, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na laisal ghina an kasratil arda. Dikena tig nin ya pidtalu a kawasa i madakel a benal i lupa nin. Ha, ya ard sia ba na al-mal. Ha? Madakel a benal i tamuk nin. Walakinnal ghina ghina an-nafs. Ya tig nin pedtalun a kawasa, na kawasa i ginawa nin. Ya ba antu menem pedtalun a kawasa i ginawa nin, na madakel, uway, di, madakel i galebek nin na nalinian nu Allahu Ta'ala. Tu ba i kawasa san, na madakel benal i galebek nin, nanggalebek nin, simba nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i kawasa san, sa namba a hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taib. Ya nin kina-define lun i namba hadis, na ya tig nin pedtalun a ard na ba i mal. Tamuk. Tamuk a masla. Na ya menem tig nin pedtalun a kawasa, na wa innamal ghina man istaghna bima atahullah. Isulat ta sia. Niya ba i pedtalun a kawasa. Wa innama Wa innamal ghina man istaghna. Man istaghna bima atahullah. Bima atahullah wa qana'a, wa qana'a bih. Ya tig nin antu pedtalun a kawasa na man istaghna bima, kawasa sekanin sa kanu kadakel a kinapalitiaya kanu Allahu Ta'ala, endu mategel bun sekanin nggalebek sa paidu-paidu, mategel sekanin tatagitu sa galebekan a kalinian nu Allahu Ta'ala. Wa qana'a bih. Ay mana namba i pedtalun a kawasa tidtu, na madakel i nanggalebek nin, atahullah, gilek nin sa Allahu Ta'ala. Langun i tingguma nu Allahu Ta'ala, na madakel i nanggalebek nin lun. Na namba i kina-define ni Ibni Uthaymin sa kanu namba a hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Sia menem sa khafi. Na ya khafi sia ba na sikretu a galebekan. Ha? Sikretu a galebekan. Alladhi la yuzhiru nafsahu. Ya khafi sia kani Ibni Uthaymin, na sekanin antu tig nin na la yuzhiru nafsahu. Da benal nasisita nin sa kanu ginawa nin sa kapailay-ilay nin kanu langun nu galebekan. Ha, da nasisita nin sa kapamayag nin sa kanu galebek nin na para sa simba sa Allahu Ta'ala. Da benal nasisita nin lun. Wala yahtammu an yuzhira indan nas. Da pakialam nin lun. Ha? Da kun pakialam nin lun i di den sekanin kapayag lu sa kanu manga taw. Na namba i pedtalun anan a khafi sia sa kani Ibni Uthaymin. Alladhi la yuzhiru nafsahu wa la yahtammu an yuzhira indan nas. Da pakialam nin sa di den sekanin katawan nu manga taw. Da pakialam nin sa di kakilala sekanin. Da pakialam nin sa endaw san, ya importante sa lekanin na kanggalebek sekanin sa sikretu lu sa Allahu Ta'ala, para sa simba nin sa Allahu Ta'ala. Na nangkun ba i kalinian nu Allahu Ta'ala benal, tig u Rasulullah, sia kanu ulipen nin, na ikaisa, a su taw a magilek sa Allahu Ta'ala, ikadua, na su taw a kawasa sa palitiaya sa Allahu Ta'ala, kawasa sekanin sa kadakel a kinanggalebek sa kasuguan nu Allahu Ta'ala, endu kadakel a galebek nin na sikretu para sa ginawa nin.